Hola chicos, ¿cómo están? Y bueno, vamos a hacer un slime transparente. Y bueno, vamos a empezar, digo. Bueno, lo primero que vamos a hacer es poner plasticola. Poquito, no tanto, yo pongo poquito. Le ponemos el activador, si es que sale. Ahí, puse un montón. No sé si se puede hacer este slime, pero voy a intentar. No me está saliendo esto, loco. Esto es un completo fake, chicos. Miren. Miren qué es esto, miren qué es esto. Todo verde, todo verde, todo verde. Bueno chicos, esto es un fake. Bueno, voy a poner un poquito de agua y vuelvo. Bueno chicos, le removí un poco más y no se puede, no se hace el slime. Se quedó todo esto líquido. Bueno, espero que les haya gustado este video. Compártenlo, suscríbanse a este canal y bueno, adiós.